Teie esinevad Vätsa põhikooli õpetajad kavaga. Oot, Laura, mis on õpetajate kava nimi? Ma küll ei tea. Aga kutsume Kelli ja äkki ta teab. Okei, kutsume. Ma olen naine. Ma tegutsen tasakaalukalt ja ma olen kaine. Ma olen põhjamaine. Mis ma veel võiksin siia lisada? No ma olen naine. Ma olen tasane ja vaikne. Kus rünno? Vahel olen nagu Läänemere laine. Ma olen naine. Ma hoolitsen su eest, kui oled haige. Helistan su bossile ja valetin. Väikesesse käekotti mahub terve Aafrika. Vaid ise autovõtmed leian seal mitte keegi teine. Sest olen naine. Või nutte lihtsalt ilma põhjuseta kuni päevast õhtu saab. Ja kuni hommikuli välja ei, sest olen naine. Mul on naine. Ja mulle igavesti tunduma jääb, et peegel valeta.